body parts. Face, le visage. Identifier ce visage. Hair, cheveux. Elle a les cheveux longs. Eyebrow, le sourcil. Elle a les sourcils. Eye, l'œil. C'est l'œil gauche. Eyes, les yeux. Nous voyons avec nos yeux. Nose, le nez. On sent avec le nez. Cheek, la joue. Les joues de la bébé sont roses. Lips, les lèvres. On ferme la bouche avec les lèvres. Teeth, les dents. On mange avec les dents. Neck, le cou. Son cou est court. Forehead, le front. Il a le grand front. Eyelash, le cil. Le cil protège nos yeux. Mouth, la bouche. J'ai une bouche. Ear, l'oreille. Nous écoutons avec nos oreilles. Tongue, la langue. Nous goûtons avec la langue. Head, la tête. Nous pensons avec notre tête. Shoulders, les épaules. Il a les grandes épaules. Hand, la main. Nous prenons les choses avec notre main. Fingers, les doigts. Nous avons 5 doigts. Foot, les pieds. La bébé a les pieds doux. Colors. Green, vert. C'est un parcours vert. Black, noir. Elle a les cheveux noirs. Pink, rose. C'est un manteau rose. Blue, bleu. Il a les chemises bleues. Orange, orange. Elle aime les fleurs oranges. Gray, gris. Le ciel est gris. Brown, brun. Elle a les cheveux bruns. Shapes. Circle, le cercle.
rectangle, le rectangle. Square, le carré. Triangle, le triangle.